Ñu nao pơlăm găp găp iêng găp dŏ mơ̆ sang đŭng săm blŭ Jrai New Free dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đŭng nao tar ƀar rŏng ala. Snăn găp pul a si ngă, snăn yơh drei ƀuh hrơi anai. Snăn plah wah dua boh čar Thái Lan laih anŭn hŏng Campuchia, snăn yơh đuaĭ nao kơ tơlơi prăp pre sung blah yơh găp pul a snăn. Kơ yua yang ngă drei ƀuh laih, jing čar msĕ si Kur ñu jing thân hŏng phung Cộng sản Việt Nam lu hĭn hŏng Thái Lan. Snăn yơh ñu mă mơneč luar, mơneč mdêč dar, mơneč lhiăr, dơ̆ng mơ̆ng Việt Nam, dơ̆ng mơ̆ng Khač Klin, snăn hrơi anai mơneč ñu anŭn jing Thái Lan hmâo laih. Si ngă mơneč ñu. Snăn yơh jing ñu kă min. Ñu kă min tui arăng hòa giải bốn bên ñu tŭ ư laih mdei blah ngă. Ƀiădah ñu lŏ mă min dơ̆ng, ñu lŏ kă min dơ̆ng, ling khan Thái nao djŏ mơtam yơh. Tuh tloh jơ̆ng sa čô, ika kơ jam pă čô, msĕ snăn ƀiădah mơi rai kơ mơ̆ djĕ. Ih ƀuh yơh. Anŭn yơh jing jih jang bruă anŭn jing hrơi anai. Snăn jing Thủ tướng Thái Lan Anutin Ravicharakul lač laih. Dăp dăng laih. Ih deh sar. Ih deh phiơr ĕp mi sŏ laih ling khan prăp pre laih srăk ưn yơh. Snăn ñu lač, wăt tơdah hlơi pô lač. Msĕ si Malaysia, dŏ Anwar Ibrahim khă tŭ mơ̆, amâodah Ai Trump khă tŭ mơ̆, amâodah Hun Manet lač hmei amâo hmâo tuôm kă min tŭ mơ̆. Ƀiădah hmei ƀuh laih bằng chứng, snăn kâo srăng nao blah, Anwar Ibrahim lač laih. Snăn kơ tơlơi blah anai, si ngă ih kâo. Drei bi hmăng snăk, kơ Yuan dah djuai ana Đêga drei, ñu pia drei ƀuh ih pam hao snăk ưn kơ phao, yơh mơ̆. Ih dlăng mơ̆. Drei čang snăk kơ phao. Tơdah blah Thái Lan, tức là Siam, laih anŭn Campuchia, tức là Kur, Ê Đê drei lač Kur. Snăn yơh, drei có lợi. Kơ yua mơ̆ng êlan anŭn yơh, drei dưi hmâo phao tuang, đĭ nao tơ lŏn tăp mơ̆ čăp. Drei lông lăng hŏng Yuan yơh. Msĕ snăn. Yua dah, jih jang bruă drei ƀuh laih. Msĕ si mơnĭ anai kơ tluôn anŭn. Si drei ƀuh laih. Drei ƀuh msĕ si kơnăm jan anŭn, hmâo kơnăm nik, ƀiădah mliêt, hmâo kơnăm nik mliêt. 201, 204, 208, 2012, jih yơh. Kơnơ̆ng Yuan rŭng hĕ ƀiă, ƀiă dua khua mơduôn drei sa em rơmbit hrơi pluh sa mlan năm. Anŭn yơh ñu rŭng hĕ. Ñu rŭng ih dih, ñu huĭ ih dih mĭ ma. Tơl ñu čang čĭ pưk sang čang wĭt Hà Nội, ih ƀuh yơh. Tơdah dŏ anŭn ñu kéo dài hmâo năng ai ñu pluh hrơi, amâodah sa mlan. Duôn ai ñu trŭn yơh. Kơ yua dah tàu USS Ronald Reagan đậu cảng biển Đà Nẵng laih, pre laih kơ mĭt pơla. 200 boh B-52 dlông rŏng. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh jih jang bruă anŭn, drei ƀuh si ngă, anŭn jing tơdah lŏ mtuh Kur hŏng Thái ƀiă anai Đêga drei hmâo anôk čang hmăng. Mơ̆ yua anŭn. Kơ yua dah jih jang tơlơi Yuan klin kơtư̆ mjuă ngă jhat ƀai. Plah mă lŏn pưk hmua ia juh drei hrơi anai msĕ si ti xã Liên Sơn, ƀuôn Na Pang, xã Liên Sơn, huyện Lắk, tỉnh Đắk Lắk, ih nao dlăng. Yuan klin buč ih ƀeh kơ 10 héc kơphê. Ih ƀuh yơh. Ñu lač anôk anŭn anôk lŏn kăm, tơdah lŏn kăm gơ̆ nao jah dliê, nao druôm kơmrơ̆ng, dŏ anŭn ñu kăm yơh, anai gơ̆ ngă sui thŭn laih. Dơ̆ng mơ̆ng ih nŭk dŭn kơnuih ai đưm gơ̆ dih. Anŭn jing drei ƀuh diñu kơtư̆ mjuă djŏ mơ̆. Laih ƀuôn sang ur krao, ƀuôn sang nao lač kơ ñu, ñu dêč đuaĭ, ƀuôn sang bhir, anôk sang tôl ñu, ƀuôn sang nao tơ anŭn, ñu ngă yơh, ñu ba ling khan, ba msĕ si truy quét, si thâo djŏ. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh jih jang drei ƀuh Yuan klin hrơi anai, drei ƀuh Ê Đêga drei pam hao snăk čang kơ phao ƀĕ biă. Mơ̆ luar. Yua dah jih jang tơlơi msĕ si dôk guôn pih măng Yuan lĕ chịu hết nổi rồi, kơ tơlơi Yuan klin tưm juă. Kơ ƀing pơla. Msĕ snăn. Snăn yơh, drei ƀuh, ih ƀuh snăk. Snăn jih tơlơi anŭn si ngă, snăn mơ̆ anăp anai drei ƀuh, Kur laih anŭn hŏng Thái Lan, ih lâo ih dai ñu ksung blah. Ih lâo ih dai ñu ksung blah. Mơ̆ hmâo arăng ŏm blah jing Thái tăm blah. Thái lač laih. Yua dah jing jih jang bruă ƀuăn anŭn. Tổng thống Donald Trump laih Thủ tướng dŏ Malaysia Anwar Ibrahim làm trung gian hòa giải, laih Thủ tướng Anutin Charnvirakul, laih anŭn Thủ tướng Hun Manet jing vô hiệu hóa laih. Ih ƀuh yơh. Yua dah ñu ngă, jing tơlơi ƀuăn anŭn, ala čar Campuchia, phung Hun Sen, phung Hun Manet, amâo hmâo bi msĭt ôh. Tui duah kơ tơlơi rŭng, čang kơ tơlơi blah, ih ƀuh yơh. Ñu srăng hmâo, Thái lač laih. Snăn yơh drei ƀuh si ngă, tơdah leh diñu lŏ bi blah tal dua dơ̆ng ñu srăng đuĕ nao kơ rŭng prŏng. Ñu srăng đuĕ nao kơ rŭng prŏng. Leh anăn drei ƀuh kơ klei msĕ si ñu pia giải Nobel Hòa Bình kơ ai Trump ñu luč mơh, ñu lač êlâo anei. Drei ƀuh hlăm anăn ñu gŭ dlô, msĕ si Anwar Ibrahim ñu dŏng Campuchia. Ñu lač mĭn anei mĭn dơ̆ng mơ̆ng thời Pol Pot, ƀiădah bi dŏ kăm tuh arăng kơ ƀuh yơh mrâo dưm. Bi dŏ leh mtuh anăn, jing djŏ leh anăn. Ka lŏ thâo krao leh anăn, ƀiădah arăng duñ kơmhe ñu, arăng duñ djăp mtam anăn, ăt arăng thâo, ih ƀuh yơh. Snăn lah, anăn yơh jih jang klei anăn hruê anei, drei ƀuh si ngă, snăn jing djăp lu boh čar, ñu đuĕ nao kơ klei ksŭng blah, ñu đuĕ nao kơ klei rŭng. Ƀiădah kơ klei rŭng klei blah anei ih kâo drei bi hmăng snăk, ala čar Siam, Êđê drei lač tức là Thái Lan, leh ala čar Kur tức là Campuchia, drei bi hmăng snăk. Kyua dah jih jang bruă Yuăn klin tŭ juă, klei ƀai Yuăn klin, klei Yuăn klin čuh pưk sang drei, klei Yuăn klin bi mdjiê drei đăo Aê Diê khua pô mtô drei ƀu mơ̆n yă, klei Yuăn klin krư̆ đăl khua pô mtô drei, msĕ si mrâo anei Y Nguyen Yun, ƀuôn Puăn B, xã Ia Phê, tỉnh Đắk Lắk, leh anăn Y Pum Ƀuôn Yă khua pô mtô drei, ƀuôn Kmiên, xã Ia Drông, leh anăn Y Krĕč Ƀuôn Yă, ƀuôn Čuôr Nia, xã Ia Bar, huyện Buôn Đôn, tỉnh Đắk Lắk. Leh lu mnuih Canada, drei ƀuh, Y Gah Y Măn leh yơh. Hrăp leh yơh. Krư̆ mlŏ ƀiă ôh knŏng đăo Aê Diê. 13 thŭn Y Krĕč Ƀuôn Yă. Leh khua pô mtô Y Pum Ƀuôn Yă 14 thŭn. Leh anăn drei ƀuh, Y Bum Ƀuôn Yă mă ruôt hĕ. Leh anăn hruê anei drei ƀuh msĕ si khua pô mtô drei, Y Nguyen Yun, ayŏng kơ anăn. Ih ƀuh yơh, si ngă. Lŏ mă leh, ka phat kđi ôh. Kâo dôk bi mĭn phat kđi anăn lĕ, ƀiă Aê Diê lĕ, 14 thŭn yơh. Mâo luar ôh, kyua dah ih đăo Aê Diê đuč, sa Y Nguyen Knul, 18 thŭn ih mĭn lah. Anăn yơh, djuê ana drei bi hmăng snăk ưn kơ klei ksŭng blah. Ƀiădah êlâo êdei ñu srăng mâo. Amâo mâo dưi đač ôh, Yuăn klin amâo dưi đač. Ti anôk ih thâo kâo lač leh, Yuăn klin jih mông leh kâo lač leh. Ti anôk ih thâo ñu jih mông, 2025, ih tĭng dơ̆ng mơ̆ng thŭn 1075. 1975. Truh kơ thŭn 2025, ñu 50 thŭn anei. Ih ƀuh yơh. Hlăm anôk 50 thŭn anăn si ngă. Ñu gưt mă hĕ klei aduôn ai mtă, ñu ư mă hĕ ƀiădah drei ƀuh djăp mta arăng hao. Tự do tín ngưỡng, tự do tôn giáo, tự do nhân quyền. Ƀiădah jih jang bruă anăn jing ñu blŭ đuč, klei ngă amâo mâo ôh. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, jih jang klei anăn ti anôk ih thâo Yuăn klin jih mông, ih dlăng Hùng Cao nao ti Hà Nội ih thâo yơh. Si Hùng Cao lač. Anăn jing tướng prŏng tĭng kơ Việt Nam Cộng Hòa, chỉ huy dŏ ñu pia đô đốc dŏ hải quân, tàu sân bay. Ñu djă, amâo mâo lŏ điêt ôh, ñu nao lu hrăm ti Hà Nội. Si ñu lač, ñu lač kâo hriê amâo djŏ kâo bi găn ôh, amâo djŏ kâo ngă bức tượng ôh, kâo hriê jing kâo jing kơban. Đấy, kâo jing kơban. Kâo hriê jing hòa giải, kâo hriê hòa hợp, leh anăn djuê ana phung Việt Nam Cộng Hòa, leh phung Cộng sản. Snăn. Ih ƀuh yơh. Ƀiădah amâo hmư̆ ôh klei Hùng Cao lač, leh kăn čiăng msĕ si ñu pia ih rôi ƀăt jing sa leh, cứ khăng khăng. Snăn yơh, hruê anei jing ai Trump. Drei kăp lăng. Hă? Ih thâo yơh, si ai Trump srăng ngă, anăn jing drei ƀuh yơh, klei anei jing ñu đuĕ nao kơ klei prăp pre, ksŭng blah djŏ mơ̆. Anăn kâo khăng lač, snăn Yuăn klin jih mông leh, anăn ƀiădah lu mnuih ăl, mưč, mač. Kyuadah phung ăl, phung mưč, phung dlao, phung wač kâo thâo, phung anăn jing phung cộng sản gơ̆, amâo djŏ phung pô ôh. Ih ƀuh yơh. Phung drei anăn lĕ, jing phung asâo prăt Yuăn klin gơ̆ Êđê diñu, amâo djŏ Yuăn ôh, jing lĕ, anăn jing mật vụ cộng sản, kâo tuôm lač mơh. Ti ala čar Thái Lan, hruê 26 mlan 8 thŭn 2025, hmei dua wa ñu mă lư. Mật vụ cộng sản plư năm năm phê ti ƀăng len. Wĭt hmei ruă dua mă ai, kơ mĭn pula. Msĕ snăn, amâo djŏ jăn ih ti Việt Nam ôh. Mnuih anăn lĕ, mnuih aduôn ai, mnuih anăn lĕ Êđê, kâo khăng lač. Kơdrŭñ ih ban brei ti ih răng. Ih jao mlô brei ti ih răng. Ti ih amâo răng ôh, ti ih srăng djiê mtam yơh, amâo mâo hlăp ôh. Yua anăn yơh, jing drei ƀuh kơ puih plem, ñu nao čar Mi, kơnhal tuč, truh čar Mi, leh truh hlŏng djiê. Trường hợp anei yơh gơ̆. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, jih jang klei anăn, anăn kâo lač Yuăn klin jih mông. Snăn phung djuê ana drei, phung Êđê, phung msĕ si mật vụ cộng sản, phung asâo prăt Yuăn klin, ñu ăl êbeh biêr, ñu dlao wač mưč mač. Ih kơblang, ƀiă anai ih srăng thâo, msĕ snăn. Snăn yơh, jih jang tơlơi anai drơi ƀuh čar Siam hŏng Kur ñu srăng lŏ bi blah dơ̆ng drơi kơblang. Laih djuai ana drơi, jih jang tơlơi Yuăn klin tŭ juă ih lăng. Ti ƀuôn, msĕ si Pơlang, laih anŭn xã Liên Sơn, huyện Lắk, nao buč kơphê digơ̆, ƀĕ kơ 10 héc, snăn digơ̆ rŭng ai, snăn anai ih pă mơhao kơ phao, mâo phao ih kâo mơ̆ lŏ lui ai. Yuăn klin tŭ juă anai, msĕ snăn. Snăn yơh, hrơi anai, drơi ƀuh ƀrư̆ hrơi ƀrư̆, ñu rŭng ƀrư̆ hrơi ƀrư̆, kơyua dah jih jang bruă kơnuk kơna Yuăn klin ngă, djuai ana drơi. Mâo mâo lŏ dưi krơ̆ng ôh, hăng đei tŭ juă, hăng đei ngă jhat ƀai, hăng đei ñu msĕ si jih êlan hơdip laih drơi mơ̆ huĭ ôh msĕ snăn. Snăn yơh, jih jang tơlơi anai bi hmăng truh djăl kơ djuai ana Dega, kơyua Yuăn klin tŭ juă mâo lŏ mdei msĕ snăn. Sĭt rai mông jih laih, lŏ mjưh mdei, kâo bi mni lač jăk lu, kăp đing hmư̆ sang đŭng săp blŭ,